Bilete, bilete xo bimusne rê. Bilete to kot der a? Bilete mi îta ra. Yê mi kî îta der a. Rind qat ke. Bilete sima rind a, weşîye de bimanê rê. Bira, ez fam kerd ki bilete to saxte ya, ama meterse, ez kes ra nêvon. Tay dest de çin o, gereke dewlet înu rê yardim kero. Bileto bedava bidero ki her kes binişero trene. Tu nîya nişte ra trene, kitabê xo wanena, rind kena. Mordemê wendiş ra kes ra zerar nêno. Her was koka xo roeno, her teyr zonê xo de waneno, zonê xo ra wayir vecîme. Bê bira, ez nêzantêne tu mordemê nîya pîla eve pipo çere çeqerê. Tu zaf derg kerd, sarê mi dezna. Ez îta de yon war. Lakin nika oncon. Hey, tu çit lak ont yaw? Hey, bira, tu se kena yaw? O sere tu zaf şîyo xoşe. Astarê osparê xo nas keno. Astor gorê asparê xo hîreno. Ostorê gorê gama xo nê, gorê asparê xo remena. Astorî ra zengî, zengî ra aspar. Astorê maynê xo şilasneno. Yanî kalkanê ma nîya vatêne, bira. Eke roşen ez ostorê to hernon. 40 tenê zernê mi estê. 40 rîk senik nîyê. Ostorê mendro, ostorê here kalikê mi. Eke tu se van? Nê, ez ostorê xo nêroşon, bes o. Her bî şime, şime, nu mêriko xeyr çiko yaw, şime yaw. 40 zernu kî qebul nêkeno. Goştê ostorî kam wono? Ma bi xêr. Zonê îsanî kamîya îsanî ya. Îsan zonê xo a vîneno, zonê xo a nas keno. Na dîna bîyayîşê îsan bê zonê xo ano ra zonî. Îsan zonê xo çika ke rind qesey bikiro, zonanê bînanî hente rind qesey keno. Zonê xo çika ke rind qesey bikiro, zonanê bînanî hente rind qesey keno. Vano, zon pîze mêriku mird nêkeno, ama tu bê pere menda, pere lazim o, ama rûyê zu qurş ra ke xo rê xef meke. Nu mordem qetil o, kam ki î dima şîyo, tepîya nîyamo. Kam ki î dima şîyo, amo kiştene. Tu kîso, tu kîso. La xo bivîne so. Zonê xo yê xo ser wayir mevecîyê. Savacime daha. Nu mêrik kot der o? Ha? Tu zanena? Ez nas nêkon, tu kam o? Qe nêdîyo. Mi tira pers kerd, cewab bide mi. Nu mêrik kot der o? Mi ra vace. Çimê xo çira zûr kena? Qatê qusrê mi de memane bira. Ez zaf kitab wondine, vicer, matematîk ser gurîne, coğrafya ser gurîne. Ez talebê unîversîtîne, îta de gegane gurîn. Çimê mi masê rûyê wendene şa. Hete ra kî zonê Zazakî, Kurmancîkî wanon. Rind kena, zonê ma solê ma wo, nunê ma wo. Xizir ma zonê xo ra dûr mefîyo. Ma xeydutan ra bisevekno. No arê mi destê de çin o, ama ez to ra soz don ki, eke hîrê çar mordem kişt, tenê pere kote mi dest, nu tengîye ra verd ra, ez yon, ya ki pere to rê rusnon, zonê ma ki zu zono xoser o, zonê ma ser gureyayîş ra berdewam bike. Rind bimare, kem mebo bira. Nu mêrik kot de maneno tu zanena? Yanî axuru de, awul de kono ra. Wes war be. Zu mêriko bîn erê nî fetelîno. Jû ra vano ez lacê apê xo vîn kerd. Pörê hetê xo meancirê, biverdirê tayî. Tayî kî mordemê bîn pere bicerê. Kamo kî? Zu mordemê xerîb o, hona amo no hetu, ez zuray dûnê. Tu Kevino Pirç nas kena? Viştîya xo mi rusne, çê de pere nêmendo. Pêro qimar de wordo. Aha uca der o, hata son de İstanbul kay keno, qumar kay keno bira yaw. Cigara meymanu biveşne, berdewam bike, rind ke. Nika lacê tu yeno î de qeşî bike, xo bide nas kerdene. Eke ama tu î de qeşî kena, no ez qeşî nêkon, mezanê ro daha rind o, eceba çi kar keno. Ha işte ama. Eke wazena vengê ci biderime, bêro lê tu de tenê rê nişoro. Nê, nê, nika ez nêşkîn î de qeşî bikerî. Çiqa zaf kî mordem kişeno, hîno honde pere ceno, populasyon dinya keno kem. Tu zanena ma çi ser kay kenme? Weşanê tu ser kay kenme. Zazê tu binê bondê wesanî ra mireno. Viştira tu pere do mi ki tu bikişine. Elgajîye, elgajîye, viştira mi zaf zalim a. Viştira ho ra ez razî yê. Weş ya kî merdê, tu qerar bide. Biverde, Kevano Pirçin şero, viştira xo jûr kena goşkerê ma bena. Çin qumarbaz nîyo. 3000 dolar zaf pero, ez nu pere hîrê serû de nêşkîn bicerî. Xo talde kena, suçlu nêcena pa, nîra dima nêsona, tabî kî pere kî nêcena. Pere se kena tu yaw? Tu rê zaf o. Canê xo yo şîrin çira biderînê? Tu kî so dewa kutukanû, pisingû, kam kî pisinga xo, kutuka xo vînî kerde, nu yardim ke. Pisingû wayûrû ra tepîya bîya. Tu nu kî nêşkîna bikerê, eke şikîna bikerê, ez bon kutuk lawon, bon her ziron. Canê xo yo şîrin çira biqefelînê? Kutukê xo erzenê mi ser, mi gaz kenê. xo rê şerîfê newî bivînêrê.